Momento sbagliato per interrompere Mia pancia non va Tu, tu, ucciso papà Io uccide te Vuoi fare attenzione? Ora arriva Io non starei bene Che buono Gustoso Rapa punza per te Questo è il volto Oh, ti l'ho fatto bua Più buono quando entra Finalmente, pancia sta meglio Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti